Nyuma ya Peter Munya utumiirie ati acoka siasene ciiyite nende ucwete kio ngavana, nende nonekete ucokia bamwe ba baria batikwenda umwibwa siasene na bangi baria bakwenda arombe itiki kiri metha ya siasa utala mathabu ringi. Siasene nthiru Munya atarombere itiki kiria kikariri ni Kawira Mwangaza, na riria nende ucokera kwawe kwamukiritwe na wiri bubwingi ni Ameru bwetera nende ni kwona mukondo jwa itiki kiria kireta muthutire munene Meru jukethira jwikara atia. Phineas Imana na utariria ucokera kwa Peter Munya, ikirikano niwe wari ngavana wa mbere wa kaunti iu. Siasa cia Meru irari siasa aumbikia kuringiria kura no akethira nindi etuka ngavana kithuranone twitite. Indi kiumia ki, musiasa ungi o mukatha kauntini wethira kinya we akiua akethira ikilingone. Bu bwoneka kwangaratania mathabu. Ankwenda kuthiria riu mbwira. Uu nwe tungi, indi ni uria wari ngavana wa mbere wa kaunti ya Meru, nwe Peter Gatira Umunya. Ii ni nthanwe, ini kiringe ni ntwire, mwithirwa ii ciuki uyu. Nyuma ya ikio twika ngavana kwa kibindi kimwe na acindwa kiura kia kibiili, thirikari ya Uhuru Kenyatta nethire imuyukakia no mwaiti kia uminista, arakia kithurano kithiru, eteri muno kwithira nindi akiruyaira iti kia ungavana. Indi Munya aumba kwithira akirema na uawe atithira akiruyaira iti ki, indi buraringi bwithia ni kuringira Azimio kampeni. I will not be running for governor of Meru. I will play a role at the national level. I will build the party, PNU. Nyuma ya Azimio kwona mpundu kithuranone kiu, kukwalazimithia kinya Peter Munya utonya mpione ya siasa. Peter Gatira Umunya kiumia kiari ntere cia Tiania East na arainwa aumite, augire werune ati mwakene jwa 2027 akethira ari kienine ati kurwira iti kia ungavana bwa kaunti ya Meru. Lutha kaandika kwindika atura. Tokaitite. Ntuku no iwita atia? Riria rwoi rukaringwa nketha ndi kienine ati ati. Munya atumiritie untu buu, rikonekete MCAs kathumba ba mbunge ya kaunti ya Meru, baingi batigwatanira na ngavana Kawira Mwangaza, kinya nyuma ya mageria yo mwebelia itine. Oinditie na buri turire maua i mucii. Igoro nayo kambuni ya unthuthuria ya Mizani Africa yethire ikirita mpumi cia unthuthuria iria cionanitie ati ngavana Kawira Mwangaza kuria iringiringwa ntuku ya ruari aticoka itine kiu. Buu ni kionania kethira ni Kawira na musiasa ungi bakurwira iti ki. Musiasa uu nindi aringi chinda ni chunchi kia 52.9 kuuma kiri 100. Ari, musiasa uu no ethire nindi i Peter Gatira Umunya? Kiuria kiu icokerie. Urikano bwea, uria wari ngavana wa baili kauntini ya Meru, Kiraitu Murungi, augire we aticoka siasene, nabo bwatiire kiuria kia nuwe wengwa umbikia nindi kwithira akiyakurwira iti kiu. Ari, Franklin Mithika Linturi uria niwe minista wa urimi kaitene kari, aumba kwithira kinya we acoka kienine ki kia siasa. Na nontu nwa mbere utikwendete kia ngavana gicuwa ku, ngutangasa hadharani muthenya twi kiani kia mairi ithatu, iti kia ngavana kuringana na antu baua, Mithika Linturi ai ndebene. Ugauma maoni, muko pamoja na mimi. Kiuria kiria baingi bakwitha baicurakia ni kethira Peter Gatira Munya aumba kwiukia kanya ka MCAs batiwiganua na ngavana Kawira Mwangaza, no batumira kuiciaka gisiasa. Indi o riu, kurikanwe Munya augire we, uti muntu akethira agieketha. Impendaga kwaya na heshima. Bara baikuo, ntikwenda ubekethani. Ntikwenda ubeketha, ibu untu bwona nkiri. Ntikwenda kwariria yo untu, ntikwenda muntu yakua imunya utwekethere, anga Munya atwachia kiriki, ndawachia kiriki nkara, ndi na uwe na. Twita na mbere, kintu kimwe kiria kiumbi kia utethia muntu utonya itine kia siasa, niwe nindi kwithira ari na thirikari. Nabu, kiuria nindi kethira kiuka ringi, niwe wengwa nindi akethira agiukira kia bendera ya UDA kurwira giti kia ungavana kauntini ya Meru. Ku Kathumba Ithiri, ngavana Kawira Mwangaza naugire nyuma ya kugwatwa ugeni kiamene kiu ni munini wa rais, netikiritie untu buu, nwe Munya akioneka nindi atithirite agiikana kua na Rais Ruto kwa kaita nindi kienine kia siasa. Munini wa rais nkithiria, andungika mbere kirindi o ja giki, nukumenya mbira era antu, ireni ngavana neje kiamene kia UDA, atonye ku nontu atarirwe we wenka, nandi boorua, nderoteka, bookia njara bonthe, nani naarua ndauga utiambikire inya yerone no mbira ijite. Kiuria kiria kiri o kaitene ka utonya kirwirone rwetikia ungavana kwa Peter Gatira Munya ni ati untu buu bwalulite kiuthi ki kia siasa cia Meru. Na kiri uturo bwa siasa bwa Peter Gatira Munya, ataringwa ni mpio ya siasa atibala kaita kaki, arethirite ari mubunge kwa ibindi biili, ngavana kwa kibindi kimwe, na minista kwa kibindi kimwe. Njou ira nkatha nindi iri nyumba, ni atia bubwongwa nindi utonya kienine kia siasa kwa Peter Gatira Munya kukethira kukialula siasa cia kaunti ya Meru? Kiuria kii ichokerie na kia kurema uria akuru. Uinditie na buri, turire maua i mucii. Ningirigirwa thimu iba UDA, nkaringirwa ngai baiku, nkaringirwa ngai baiku, itweterete nkabera ndikuburona na wone 18. Phineas Imana, ngaru ya siasa kiri ndeto cia Weru.